Amaro imana bane namwe nshuti bakunda mwashimiye gukurikirana ibiganiro bica hano kumboresha kure yanyu ya BTV Burundi. Kiganiro ni B Live Show. Nito DJ Rafa Mr. Home Mr. Nyumbani. Kiganiro kuva ku munsi wa mbere kuva igihe cy'icenda gushika igihe cy'isaha 10:30 tumatiko turabashikiriza indirimbo zitandukanye, abatumire ndetse n'ibintu byinshi twabateguriye, amakuru atandukanye. Uno musi rero tukaba dufise byinshi twabateguriye, muze kudukurikirana muri byinshi. Turafise abatumire batari bake muza gukurikirana ngaha muri kino kiganiro. Turafise n'indirimbo zitari nke zasohotse mu ndiheze, nazo nyine muraza kuzikurikirana hano. Indirimbo ya mbere nashaka ko dukurikirana ni indirimbo yarimbwe n'abaririmbyi batari bake. Murazi ko turi mu kwezi kwahariwe abakenyezi, ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwa ntwarante, aho abakenyezi na cyane kubera ku itariki 8 habari umunsi mpuzamakungu hariwe agateka k'abakenyezi. Hirya no hino mu makungu rero barahimbaza uwo munsi. Abaririmbyi baragiye hamwe babifashijwemo n'ishiramwe ry'ubumwe bwa Buraya ndetse na leta y'u Burundi kugira ngo bashobore gukora iyo ndirimbo ikavuga byerekeye amabi akorerwa abakenyezi. Indirimbo yitwa Dizono. Usanga hariya kuri Master Music na cyane cyane kuri Master Music ari abaririmbyi batandukanye, abandi nka Estanishi, Mona Walda, Mokenzi, hariyo kandi Fernando Dramati, Masterland, hamwe na Lino G, nibo baririmbyi bari muri iyo ndirimbo. Rero urabona neza yuko bose bariko baririmba baja hamwe na cyane kugira ngo bagwanye amabi akorerwa abakenyezi. Reka dukurikirane ino ndirimbo hanyuma tuza gukurikirana indirimbo igira kabiri imbere yuko twakira umutumire wacu wa mbere. Bakikujiye igicaniro cy'ivyizigiro bishasha, abakenyezi n'abigeme bari batekewe n'ubwoba n'umwiyeburo, none bahisemwo guhaguruka bahagararire iteka ryabo. Bashize hamwe ingufu bahitamwo gutsinda ubwoba n'ibikomere batewe n'amabi bakorewe. Bahisemo kwiyubaka gushasha no gufata mu minwe ubuzima bwabo. Onanana abahungu n'abagabo natwe ntitwatanzwe, twiyemeje gushigikira zina mukenyezi wese mu kwiyubaka, kwiyamiriza no guhasha amabafatiye ku gitsina. Iyo oya nitubatani ibikorwa vya muhira, nabo barakeneye umwanya wo kwiteza imbere. Tunasema hapana tena ukatili kwa wanawake na wasichana. Sote tukishikana kwa dhati, tujenge dunia isiyo na ukatili. Ensemble dans la lumière pour un avenir meilleur. Je rêve un jour où la violence n'existerait plus, où l'équité sera une règle, non une faveur. Oh, ayo mabi mumva ari kuneka ndari gutanu, akorerwa mu bibanza byinshi byaho tubaye, harimo gukoreshwa imibonano
mpuzabitsina kandi ku gahato yemwe ngo zikure nguhembe nguhe promotion zikure nguha amanota kwimwa uburenganzira bwabo mu kibano mu muryango no mu gihugu tubaho icyo bari guturubikwa kuborezwa igufa hakaba n'abicwa kugurishwa nk'ibidandazwa ayibamewe mugabo musore umwangu umwe n'uconze inyoni guharika si ubugabo n'ubube gito duhamagariye umurundi wese n'inzego zitandukanye z'igihugu kurwanya no gukinga twivuye inyuma sumbasumbane ushingiye ku gitsina twese hamwe dusemerere tumikuru tuki uwahohoteye umukenyezi n'ubigerageje ashengezwe twese hamwe duti Okay, mwakurikiranye reno ndirimbo ni indirimbo yitwa Dizono oya kumabi akoregwa abakenyezi. Indirimbo rero ikurikirana indirimbo yitwa Windoto n'umuririmbyi yitwa Oliver Ney, umwe baririmbyi bagira hip hop ariko bakagira style yiwe wenyene. Yaramaze igihe kitari gito ataboneka na cyane aho yariko araheraheza ivyigwa bya kaminuza, ndetse ubu akaba ariko araheraheza ico to kwita igice ca master. Iyo ndirimbo rero akaba yayikoranye na Frank Generation 80. Ubu rero ni indirimbo yiwe nshasha yitwa Windoto. Reka nayo nyene tuyikurikirane, hanyuma inyuma y'iyo ndirimbo tuzoba twakiriye umutumire wacu wa mbere ariwe Dtex. Arafise indirimbo ya mbere ifise amasanamu yitwa Rise, ariko kandi indirimbo yiwe ya kabiri nayo nyene vuba cyane agiye gukorera amasanamu yitwa Dusma, nayo nyene muzoyikurikirana vuba cyane. Reka rero dukurikirane ino ndirimbo Windoto, hanyuma mukanye tuzoba turi kumwe n'umutumire wacu wa mbere ngaha muri studio zacu za B Live Show mu kiganiro mu mbonesha kure BTV Burundi. Oliver Ney na Frank Generation 80. Trust me. Narakubonye nsanga nafyonze like nkaguma numva nshaka kukurabaraba, bwarije ndara ndakurota buracanirikwa ndakwiyumvira, sinzi usanga ari byo wampaye kuva mvuka sinayibwigere nkundu kukuntu ngukunda, murundi kazi nisanze mu mikozi y'urukundo rwawe ntabizi, nakubona hafi ndaribwaribwa kumva no gusanga iyo uri hari igikwega ku mutima, ndaye nakwandikiye ka message ndumva ntonaryama, nta deni nta kiwandiye ariko ndumva ngushaka hasi hejuru, kumenya uko waraye nuko wiriwe byacitse idiri n'ukuri, kumenya uko waraye nuko wiriwe byacitse idiri n'ukuri, usumba bose mon bebe naka wewe everyday kwa mama anyway just to be okay, je ne veux plus te laisser, laisse-toi aller ndakyo hekwa turi kumwe jewe na wewe yeah.
umutima warazingazinze wose waratwaye ibihe byiza tugiranira byamejeje amababa nibera mu bicu hari ukuntu niyumva ntahishahisha ngukunda birenze cyane ibi nkubwira n'ukuri ukunda byatanje ndakwitegereje nkubonamwo mama w'abana banje urubu indoto narose kuva kera cyane waramfashe wese amaraso yawe nayanje birahura neza mu wawe mutima tayari naracanye umuriro utazozima ndakundi yugiye ko n'uburi tayari guta papa na mama ukamurikira ndakundi yugiye ko n'uburi tayari papa na mama ukamurikira Usumba bose mon bébé Naka wewe every day J'allais pas maman anyway Just to be okay Je ne veux plus te laisser Laisse-toi aller Ndakyo hekwa turi kumwe Je wanna wewe yeah Ego inyuma y'indirimbo w'indoto ya Ney Oliver Ney hamwe na Frank Generation 80 turakiriye umutumire wacu wa mbere nkuko nari nababwiye yitwa Dtex muri studio zacu za B Live Show. Ndagwaye kaze Dtex, umeze neza? Ndakomeye, meze neza. Makuru yawe ni meza. Ego urashobora kuramutsa abariko baradukurikirana mu kiganiro B Live Show aho bari hose? Ndabaramukije muri hose abariko barakwirikira kino kiganiro cha B Live Show. Ndabaramukije mugira amahoro. Neza cyane. Ubwa mbere nababwiye yuko ari indirimbo zibiri maze gukora. Sinsko nibesha ariyo indirimbo yitwa Rise ifise amasanamu, ari indirimbo yitwa Dusma igiye gukorerwa amasanamu vuba, bimeze gute? En fait maze sora indirimbo zine. Gusa ifise amasanamu niyo vuze yitwa Rise. Gusa vuba cyane ndasohora amasanamu y'indi ndirimbo yitwa Dusma. Ego izi ndirimbo zibiri zitarakorerwa amasanamu nazo nizihe? Ndirimbo nari natanguriye ko hari yitwa Onita ni ya My Lover na Don't. Okay. Ariho bariko barakurikirana muri kano kanya bashobora kwibaza bati urugendo rw'umuziki rwa Dtex rumeze gute gushika no munsi ngaha? Jewe ibintu by'umuziki nabikuriyemo. En fait famille hari abantu benshi baririmba bagize umuziki, hari n'abawuririmbye umva nawukuriyemo gushika ku rugero yuko bashe no muri korale nkiri umupeti ngenda ndabikuriramo usanga nabikunze. Yego. Kuva muri korale kutangura kuri n'ibindirimbo zisanzwe ari bavuga isi cyangwa secular byagenze gute? N'abagenzi ba Mike Your Courage kwera abagenzi bari bazi ko nsanzwe nandika indirimbo. Okay. Cyo nambwiye si bro usanzwe wandika indirimbo, why not sharing izo ndirimbo zawe yotara yawe n'abandi bantu bacana muri stu umunsi umwe, let's try this katubigerageze hamutara bikivamo. Muri famille wo bavyifashemo gute? Famille ubwa mbere bavuga ati ubigize ibi bintu making sure yuko utaba amashuri cyangwa utagena mu zindi nzira mbi, ubigire gusa making sure yuko wandaye mu yanzira nziza twagushizamo. Yego. Ariko kenshi amafamiye menshi bavuga ati yanashashana amafamiye usanga yasenga canke yakuriye mu bintu by'Imana bavuga bati ujya mwana wacu ntazimiye cyameze gute? Bose ko babifashe babonye nk'akazi mu mukandi canke bavuze ati iyi ni talent reka tumureke agerageze tuzora bazoshika. Gusa misi yose amabifuza yuko nsore indirimbo y'Imana kwera yes ndayisora indirimbo y'Imana. Gusa kwambwira bro kwiki utagira indirimbo y'Imana kwiki utaduha indirimbo y'Imana tuzi ko bishoboye. Umugambi wo kuzorimba indirimbo y'Imana arizo maze kwandika gusa sindaronka iyo opportunity yo kuzisohora cyangwa kuzishinga n'abandi. Rise ni indirimbo ifise histoire canke content imeze gute muri rusange? Imana yateguriye ubuzima bwacu, one day our time will come na tuzoshikirwa ifo tuzo rising en fait na tuzo rising dushika Imana dute gusa uko tuba patient tugenda bukebuke yuko umubese ntagirire ishari uteye imbere canke yubonye abantu bariko baratera imbere ishishikana nawe mu byurimo menye neza yuko ejo nawe bizoshikirwa. Ni indirimbo ifise n'ubutumwa bwiza cyane. Reka mu buhinga bw'ivyuma badushireko iyo ndirimbo Rise, tuzoba tugaruka ngako kandi tubandanye tuvugana na Dtex na cyane ku bikorwa byiwe ariko arakora n'ibindi byinshi azokora muri kazoza.
D-Tex, yeah, yeah. You already know. Daddy on my rise, bouquet, couldn't no see. I got money on my mind, even dinner, Beyond Shakashi. It's okay, cool down. After us, I say la vie. Much respect, cool on behalf. You am getting tala for me. Ucheche, I got what it takes on patience. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Ucheche, I got what it takes on patience. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Good road, chasing dreams that no one knows. Me and my bros after good life forever. The coolie work, only moolah on my mind. Oh my Lord, help me rise. Me I go right, no day. If you like me I go right, no day. Me I go right, no day. If you like me I go right, no day. Me I go right. Just ninja anyone, me I'm a winner, coolie grind. I got G.O.D. with me, I know everything's gonna be alright. I know it will get hard, but I gotta not give up. I wanna make my mama proud. If I fall me, I go right. Ucheche, I got what it takes on patience. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Ucheche, I got what it takes on patience. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Chasing dreams that no one knows. Me and my bros after good life forever. The coolie work, only moolah on my mind. Oh my Lord, help me rise. Me I go right, no day. If you like me I go right, no day. Me I go right, no day. If you like me I go right, no day. Me I go right. Ucheche, I got what it takes on patience. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Ucheche, I got what it takes on patience. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. No one knows me and my bros after good life forever. The coolie work, only moolah on my mind. Oh my Lord. Yes, indirimbo ni Rise, ni umuririmbyi ni D-Tex, niyo turi kumwe nawe ngaha mu kiganiro cha Be Live Show. Wamaze kumva ibitari bike na cyane mu kahise kiwe gushika no munsi n'ibikorwa ariko rakora n'indirimbo vuba cyane igiye kuboneka ito Dusma Dusma ni indirimbo y'urukundo. Ego ni indirimbo y'urukundo. Ibuka guterera. Igena gute? Dushaka tumenye ubutumwa ni indirimbo y'urukundo ariko dushaka tumenye ubutumwa specific. Dusma nanze mu gihe maze guca mu bintu muri mu romance menshi. Gusa nanze ni true story. Ni true story. You are. Ego gusa ni mu ma eras yanje atandukanye. Sinandikiye mvuga ati nabikwiye kuri uyu mwanya umwe ama eras atandukanye. En fait ni story. Haragera ahantu ndi mu rukundo gusa ugasanga my partner mu rukundo agashaka ko ibintu nyaruka. Anjira ngo ndambwira ati you know I love you. Nsaba ngaha unkeneye ndazi nawe uzoba ni ngaha gusa ifo ku bintu ngenda bukebuke. No bintu bigiye bukebuke no sawa. Nitwihute ngo dusange tukutugenda mu nzira tariyo tugenda bukebuke. Umva rero ibyo byose bimaze kubora avuga ati reka ndabishire mu ndirimbo. Ego. Kubera iki ariyo ndirimbo yifuje kwikurikira mu masanamu? Ni indirimbo mvuga ati jewe indirimbo ira touching my heart kubera you true story kandi there's a part of me, there's a lot of me in there. Hari igice cyinshi cyanje urambona wose unye ni D-Tex ndabona D-Tex biyaciye mu biki n'ibiki kandi is my first song this year ni indirimbo ya mbere so uno mwaka. Mvuga ati reka nanguri yinye ndazi ko ngena mu nzira nziza ibindi bizokurikira bizomeze neza. Yego gushuna umunsi urafise abantu bagushigikira mu bikorwa byawe canke team management ureba?
na management mfite ego ibikorwa niwe nyene ubyifashamo guhera kuri production, audio production, video production? ndafise abantu bamfasha gusa si management, si teams no bakari team. Iyo gikorwa gishaka gusohoka baba bari ready kugira ngo bagufashe. Ego. Okay. Uravye feedback indirimbo zawe zose umaze gusohora gushika no munsi iri positive canke urabona neza yuko iracyari negative? Iri novuga ati feedback iri positive gusa sindashika ahantu nshaka gushika. Okay. Ndazi nzowashika ifo gusa ko bandanya akazi ndimo kandi sinchika intege. Okay. Umaze guhura n'abantu baguca intege? Mu buryo bumwe ego. Bakaca bakubwira gute? Hari indirimbo zimwe sohora umuntu akavuga ati bro timbo nakibaye gusa akakaririmbo kameze kafise mu dukoso jewe muri uwo mwanya mvuga ati man nasi nguvu nyinshi ego ndazi umuntu wese afise opinion ziwe gusa. Sure. Okay. Okay, ni Ditex rero indirimbo yiwe igira kabiri agiye gusohora video cyangwa amasanamu, ni indirimbo yitwa Dusma. Nashaka mu binga bw'ivyuma badushirire ko utuduce imbere yuko badushira ko duce twiyo ndirimbo ikora ko irakogwa itararangira, aturi imbere gato iyo ndirimbo. So fine, I swear she's so fine. Sindabonundi nga wewe my lover. Trop belle, elle est trop belle. Si when I met you girl, I swear je t'aime mama. Fatu kuboko sinagusiga nyuma. Niwe nifuza sinakurekura. Fatu kuboko forever 97. We can travel anywhere, go anywhere as long as it's with you. Girl, I'll be there through the storms. I'll be there. Zaba by your side, iyabisiba dukwepa. No musaza, I'll be by your side. Forever 97 tuzurambana. So doucement, tubitware doucement. Doucement, tubitware doucement. Okay, murabona ko ari indirimbo imeze neza igiye gukorerwa amasanamu. Rero mu buhinga bw'ivyuma dushirire ko utuduce tubiri bace badushira ko Rise, hanyuma tuzwa tuje nga kugira ngo dusezerane na Ditex inyuma yuko tuza kwakira abandi batumire bacu. Girl, I'll be there through those storms. I'll be there. Zaba by your side. Iyabisiba kukweba. No musaza. I'll be by your side. Forever 97 tuzurambana. Doucement, tubitware doucement. Doucement, tubitware doucement. So fine, I swear she's so fine. Sindabonundi nga wewe my lover. Trop belle, elle est trop belle. Since when I met you girl, I swear je t'aime more. Yes, indirimbo ni Rise mwayikurikiranye, ariko kandi mwakurikiranye uduce tw'indirimbo Dusma ya Ditex igiye gusohoka vuba cyane. Mezo sohoka ryari? Zosohoka weekend. I weekend nyene. Ego. Okay, sawa. Tizere neza yuko umunsi zosohoka uzogaruka kandi siko? Ego nzogaruka. Sawa. Abantu bashaka kugukurikirana kuri social media? Murashaka kunkurikirana kuri Facebook, kuri TikTok, Instagram, everywhere, Spotify, Okay. Boomplay, hosting Ditex, official Ditex. Official siko. Ari akajambo ushobora kubwira abakunzi bawe pro mama? Nashaka kuha my special thanks to Biams, producer Biams, SPG, kuri Dusma, kuri AOT, Victor n'abakunzi banje bankurikiranye kuva no muziki ndabakunda cyane. Merci.
Okay. Ditex turagushimiye cyane kubona mwashoboye kuza muri kino kiganiro cha Be Live Show. Mukatubwira ibikorwa byanyu muri ko murakora ibyo mwakoze n'ibindi bigiye gusohoka vuba. Kumbure n'ikindi gihe nkuko nabibabwiye murabe kazi BTV Be Live Show ni kiganiro cyanyu na cyane kugira ngo dufashe n'utushigikire umuziki w'abarundi impano z'Uburundi. Merci murakoze cyane. Rero turamuherekeza niyo ndirimbo yiwe nyine Rise nkuko twabitanguye, hanyuma mukanya zubafise abatumire wundi mutumire ngaha kugira ngo nawe nyine tushobore kurangiza kino kiganiro cacu. Mubandanyire mukurikirana ibiganiro byacu na cyane kiganiro cha Be Live Show, indirimbo ni Rise muri ivyo ni Ditex. Mukanya muri nondwi muri weekend uzomufise indirimbo yiwe ishasha itwa Aldusma amasana mashasha. Twagiye big up cyane, urakoze, Imana iguhezagire. Asante sana. Ditex, yeah. You already know. Steady on my rise, bouquet, kuri no see. I got money on my mind, even dinner beyond shakashi. It's okay, cool down after us, c'est la vie. Much respect, cool half you, I'm getting it all for me. Ucheche, I got what it takes on patient. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Ucheche, I got what it takes on patient. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Good road, chasing dreams that no one knows. Me and my bros after good life forever. The coolie work, only moolah on my mind. Oh my Lord, help me rise. Me I go right, no that. Don't let me I go right. No that. Me I go right, no that. Don't let me I go right. No that. Me I go right. Just niña anyone me I'm a winner coolie grind. I got G.O.D. with me, I know everything's gonna be alright. I know it will get hard, but I gotta not give up. I wanna make my mama proud. If I fall me, I go right. Mucheche, I got what it takes on patient. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Ucheche, I got what it takes on patient. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Go chasing dreams that no one knows. Me and my bros after good life forever. The coolie work, only moolah on my mind. Oh my Lord, help me rise. Me I go right, no that. Don't let me I go right, no that. Me I go right, no that. Don't let me I go right, no that. Me I go right. Mucheche, I got what it takes on patient. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Ucheche, I got what it takes on patient. Me I'm low key, me I don't need them faith and them setting up me. Oh na. They call me Philly boy. Yeah. I ban it. I swear you're my best, cause I got in my life. I no go lay her down, cause she saving my life. Girl, you deserve all time and affection. I no be like wala, you my treasure. When I miss, I go give you attention. My teaser, girl, you my teaser. She tell me she like me, got parler français. I tell her say bonjour, ça va. I wanna try to parler français. Je t'aime beaucoup, mon amour. Mon bébé, ça va.
I'm your secret too. I swear, you shine like a star. Baby girl, please let me fuck you up. She tell me she like nigga parler français. I tell her c'est bonjour, ça va. I wanna try to parler français. Je t'aime beaucoup, mon amour. Mon bébé, ça va. À comment tu vas? À comment ça va? Mon bébé, ça va. À comment tu vas? Comment ça va? Je chantais pour toi toute la nuit, mon amour. Je dansais pour toi toute la nuit, ma chérie. Fermez les yeux, you got si senti nice, oh. Fermez les yeux, you got si senti nice, oh. Je chanterai pour toi, rester près de toi. T'es ma reine, je suis ton roi. Indirimbo rero muriko murakurikirana muhejeje gukurikirana yitwa Les Yeux, umuririmbyi ni V8 canke V8 niwe turi kumwe ngaha nk'umutumire wacu wa kabiri muri kino kiganiro cha Be Live Show. Ndaguhaye kazi, umeze neza? Meze neza cyane. Natwe tumeze neza cyane. V8 V8 kubera iryo zina? Iri zina ni histoire ndende. Ni histoire ndende. Gituma nagise navuga yuko nafatiye nyine kuri rya modoka. Fese navuga yuko rya modoka ndayikunda. Hama ikindi rya modoka irakomeye. Rya modoka irakomeye nabwo isanzwe ntimeze nk'izindi modoka. Navuga yuko nashatse kwigiranira nayo nyine mbu umuntu akomeye, kuko iyi industry yacu urazi kigoye. Uyu muziki nyine udafise umutima ukomeye ntiwo ushobora gutera imbere. Okay. Yeah. Les Yeux ni indirimbo yawe igira kangahe? Les Yeux ni indirimbo yanje igira gatatu. Yeah. Zose zifite amasanamu? Ego, iyi ni indirimbo shasha? Ni indirimbo shasha. Yasohotse ryari? Yasohotse 15 z'uku kwezi nyene. Okay, imaze iminsi mike yasohotse. Ego, Les Yeux ubutumwa kuba dasobanukirwa n'ururimi mvamahanga washatse kuvuga iki? Les Yeux mu rurimi rwacu rw'ikirundi na amaso. Na amaso. Hama umva ko indirimbo ni indirimbo y'urukundo. Navuga yuko rero navuze amaso y'umukobwa. Yeah. Ari umuntu ashobora kwibaza ati shaka kumenya kahise gushika no munsi ka V8 urugendo rwe rw'umuziki n'ibindi byose byagiye birakurikira. Ukuntu natanguye umuziki ni ibintu bitari byoroshe sana. Gusa nyene ndashima Imana kuba ngeze nga, kandi ndabona vraiment biriko biraza ni sawa. Nongera nshimira n'abafana banje kuntu banyitwararika. Hama ku bantu bariko barakurikirana ikiganiro batari bwambone canke batari banzi histoire yanje y'umuziki, uko natanga umuziki je hari muri 2023 naho naja muri studio Gambel. Yego. Hama gusa umuziki nagiye kusohora muri 2024 bivanye n'ubuntu bw'uburyo nyine du challenge ni twishi nagenda hura natwo. Yeah. Gusa nyine ndashima Imana ko no munsi biriko bigenda neza. Yego, umaze kuvuga ko du challenge twari twinshi muri kino gihe ama challenge amaze gutora umuti naya uburyo n'ibindi. Si byinshi bibaze kuvamo, ariko aho ngeze mu muziki maze gusohora hari du connection nyene dutoya girama. Ego me kiganiro kiracari Be Live Show, turacari kumwe na V8 mbega urakoresha social media? Yego. Social media zawe zitwa? Kuri YouTube wandika nyene V8 Boy. Facebook V8 Boy. Okay. Instagram ni V8 Boy 257. Na TikTok ni V8 Boy nyene. Yego. Yeah. Mu mwaka wa 2025 urafite ibikorwa ugiye gushikiriza abakunzi bawe? Ni byinshi. Ni byinshi. Icyambere bakibonye ngico. Okay. Kandi ashima abamaze kukibona bacakiriye neza cyane. Nuvuga rero n'izindi ziriko ziraza ni vuba babandanye tubashigikira. Urashobora kuba ufise akajambo kiharije washikiriza abakunzi bawe n'abantu bose basanzwe bakurikirana ibikorwa na cyane cyane muziki wo mu Burundi? Ikintu cyambere numva nashikiriza ni ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi, vraiment barabe baze baradushigikira nka twege abastar bakivuka, kuko navuga yuko iri ni terambere y'igihugu. Jewe natera imbere n'igihugu kizoba giteye imbere, rero ntibaze baratwirengagiza badushigikire. Iyo nashize umuziki kuri YouTube bawurabe n'undi mustar gutyo and n'aba promoters, kuko ngire ko ndanabashimira ngaha kuri BTV, kuko muri mu bantu vraiment mwitaho impano zishaje.
abantu benshi batwirengagiza ugasanga bariko baratwima ibiganiro kandi nk'ama televiziyo canke ama radio usanga kurirwa n'abantu benshi. Rero iyo nasohoye nk'umuziki sindo nk'ikiganiro ku televiziyo amfise abantu bakeya kuri WhatsApp, indirimbo ntibashobora kuyikwiza ahantu hose. Mba nkeneye support rero yabo kugira umuziki wanje ushike kure. Gusa rero hari benshi batwirengagiza nukuri baze baratwitaho naho n'umuziki wacu uzotera imbere. Hari amatara menshi ngaha hanze baya promotinze ushika kure. Ego vraiment ndabashimira mwebwe kuko kugigoro mugira mukadutumira nyene imiziki yacu kugira ishike kure. Ego masegonda 30 wo turi imbere gatoyi agace gatoyi k'indirimbo yawe. Yeah, na kibazo. I swear I'm a blessed, cause I got Angie in my life. I no go leave her down, cause she saving my life. Girl, you deserve all time and affection. I no be like you, I lie you, my Trisha. When I'm I go give you attention. Madiza, girl, you Madiza. She tell me she like nigga parler français. I tell her say bonjour, ça va. On a try to parler français. Je t'aime beaucoup, mon amour. Mon bébé, ça va. Comment tu vas? Comment ça va? Mon bébé, ça va? Comment tu vas? Comment ça va? Je chantais pour toi toute la nuit, mon amour. Je dansais pour toi toute la nuit, ma chérie. Fermez les yeux, fermez les yeux. You got si senti nice, oh. Fermez les yeux, fermez les yeux. You got si senti nice, oh. Urakoze cyane ndagushimiye cyane Vewich kushora kubona washoye kuzanga na cyane mu gikorwa cawe gishasha kukitwereka no kwereka abakunzi bawe igikorwa cyitwa Les Yeux. Turagushimiye cyane. Nawe ndabashimiye cyane. Ego n'ikindi gihe imiryango iruguruye umunsi wose ufise igikorwa gishasha kuri BTV imiryango iri iruguruye kuri mwebwe mwese na cyane ibikorwa by'abaririmbyi bacu mu Burundi. Yeah. Ndabashimiye mwese mwariko muradukurikirana ikiganiro Charlie B live show ni to DJ Rafa Mr. Home Mr. Nyumbani. Turi kumwe n'abatumiri batandukanye bwa mbere mwakurikiranye D-Tex ariko kandi turi kumwe na Vewit aho yari yatuzanye igikorwa ciwe gishasha mwagikurikiranye n'ubunyene nkaba ndabashimiye mubandanye mukurikirana ibindi biganiro by'imbonesha kuri yanyu ya BTV Burundi. Reka tubasezere naka kadirimbo ka V8 cyangwa Vewit akarimbo kitwa Les Yeux. Imana ibafashe naho ubutaha. Oh no, oh no, oh na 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 na. They call me Philly boy. Yeah, yeah. Abanit. I swear you're my best, cause I got Angie in my life. I no go lay her down, cause she saving my life. Girl, you deserve all time and affection. I no be like wala you my Trisha. When I'm I go give you attention. My teaser, girl, you my teaser. She tell me she like nigga parler français. I tell her say bonjour, ça va. I wanna try to parler français. Je t'aime beaucoup, mon amour. Mon bébé, ça va. Comment tu vas? Comment ça va? Mon bébé, ça va? Comment tu vas? Comment ça va?